Bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ, kơ tơlơi yit lê. Anŭn anai tơlơi yit lê anai lĕ mơi hmâo sa tơlơi mơthưr kiăng kơ abih bang phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta, dŏ anih ta jĕ, tơpă năng dŏ anih lŏn čar Việt Nam, tŭ lŏm ta tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi rŭng răng anŭn met wa, hăng plơi pla lĕ anŭn pơpă ñu bang, bang kơ čar Mi, bang pơ Thái, bang čar Mi, kiăng mă bruă, kiăng djru tañ yơh. Dŏ kơnăp sui laih hăng Yuan, đa lŏn ala ngă, ană ƀiă, ană dăm, ană dra, jing hưt abih yơh. Yua ma túy, đa sơkê lŏm ta kơ tơlơi ƀơi lŏn ala, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai met wa, kơmơi mơdung abih bang bruă. Yua hơget ta dŏ đom mơnao hăng Yuan. Anŭn hmâo sa čô gah anih kring Čư̆ Sê, Pleiku, ră ruai tơña rai kơmơi hiư̆m pă lĕ ƀing pơ Mi. Tơpă năng ƀu thâo tah tơlơi Jrai. Ană ƀiă, ană dăm dra hiư̆m pă. Anŭn mă bruă hrăm hĭ kơ tơlơi arăng đôč. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dêga ta kăn thâo lơi. Anŭn met wa, kơmơi kiăng ră tơlơi anai lĕ abih bang bruă lĕ. Ană ƀiă ta pă ñu nao pă ñu dŏ, yua mơ̆ng ta sa đôč. Tơdah ta sa čô amĭ, sa čô ama, ơi yă, ta ƀu wơr ôh tơlơi phiăn ta pô, ană ƀiă ta kăn wơr lơi mơ̆n. Anŭn tơlơi pơhrăm ayŏng adơi met wa ană ƀiă ta lĕ, tơbiă mơ̆ng ta, pơtă ñu nao pơ rơngiao ñu hrăm tơlơi Mi tŭ, hrăm tơlơi Prăng tŭ, hrăm tơlơi Yuan tŭ, samơ̆ glaĭ sang ta khŏm yua tơlơi Jrai phŭn, phŭn akha ta pô. Anŭn kah ñu thâo jing. Anŭn anai lu mơnuih kâo ƀuh kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla đa ưh kơ tơkeng hrăm Jrai ta ƀu thâo đĭ piar ôh. Ta hrăm tơlơi lăng, tơlơi arăng thâo đĭ piar. Anŭn pap ñai yơh met wa. Yua dah ta ƀu djơ̆ ta hrăm tơlơi đĭ piar ôh. Ta hrăm jing phŭn akha tơlơi pơyom kơ ta pô. Pôl tơlơi hra ñu hmâo ia mơsĭn. Tơdah hra ñu hmâo ia mơsĭn, ñu arăng yap hra, arăng yap hra. Ta pô tơlơi Jrai ta pô ta ƀu thâo lơi. Hiư̆m pă arăng lĕ ta, ta mơnuih hmâo lŏn ala. Jing yap ta lĕ mơnuih vô gia cư. Ƀu hmâo lŏn ala, ƀu hmâo sang dŏ, ƀu hmâo kơnung djuai. Anŭn yơh. Anŭn ră lĕ ta. Anŭn kơmơi mơtă, anŭn met wa ayŏng ƀôn sang. Laih dơ̆ng tơlơi tơña kơ bruă, ayŏng adơi met wa ta mơ̆ng anăp anai lăp blan duarơpăn biă abih laih. Anai mơ̆n lơ 14. Kơ čưm anai. Mơguah anai lơ 7. 14 anai lĕ, blan duarơpăn anai hiư̆m pă ta ƀuh, hơdră ta mă bruă anai. Tui kơ ƀuh ră anai pơ Mi dih lĕ lu met wa ayŏng adơi plơi pla tăng prăp met kơ tơlơi giăm truh hrơi Noel. Prăp met mơ̆ng kơ anai đa, kơ tơlơi črông sai bruă tơm hơdră anai dih. Tui hmâo ayŏng adơi plơi pla tơña, kơ ƀing pơ ană ƀing dŏ sang krư̆ mơnă hmâo mơ̆. Arăng thâo hluh mơ̆ ñu, tui tui sem lăng mơ̆ ñu. Yua anŭn tơña kâo anai lĕ, kâo tơña sang krư̆ mơnă ƀơi lĕ. Anŭn ñu lĕ lĕ sang krư̆ mơnă hmâo 97 čô anŭn, 97 čô anŭn. Kơ tơlơi arăng krư̆ kơnuk kơna cộng sản ñu krư̆ ră anai anŭn yua kơ lĕ mơnuih, lơ lăm, lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ. Kơ tơlơi pơtuh pơphao ƀơi anih, ƀing rơngiă anŭn. Yua anŭn kơ tơlơi hơdră, tơlơi anai, ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Arăng ƀu hmâo pơdơi rơmông ôh, arăng chế tài kơ tơlơi phiăn kơ Đảng Cộng sản Việt Nam brơi thực thi. Anŭn hơnai ih ƀuh Tổng thống Mỹ Donald Trump hơnai anŭn lu mơai tơlơi rŭng răng hil mơneč kơ ñu. Yua hil mơneč arăng pơdjai hĭ jing pô djă bruă hrŏm hơbĭt. Sơleh lĕ mơ̆t kơ tơlơi pơdjai hĭ pơnah mơ̆ng taih. Anŭn hrơi anai lĕ jing arăng ƀu mă mơ̆n pô sơkai, ñu iâu ƀăn tê anŭn. Yua hơget lĕ, tơlơi rŭng ai tăm yơh ƀơi nước Mỹ lĕ ñu pơala tơlơi phiăn mơnuih. Ñu mă bruă lĕ ƀu thâo gah pô anai gah pô adih ôh, ñu nao tơlơi tơpă nao tơlơi gêh gal. Pơyom mă bruă mơnuih. Yua anŭn ƀơi nước Mỹ lĕ lu mơnuih ta ƀuh kơ tơlơi kơtưng kơ bruă Tổng thống Donald Trump ñu ngă. Anŭn ta ƀuh anai lĕ, tơ̆ng tui Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ủng hộ mơai, mơ̆ng tơlơi truh anai lĕ ñu pă ñu ủng hộ anŭn. Biă mă tui đa đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hŏk tăm tơdah pơdjai hĭ khua Mi. Bruă ñu mơ̆n ñu lăm ñu, tui Đảng Dân Chủ anŭn, tui Joe Biden, tơdah tui Obama anŭn, mă bruă ñu hŏk mă tơ̆ng Dân Chủ lĕ. Tơlơi hloi ñu ƀlŏr kéo dài thời gian anŭn. Samơ̆ hơdră Tổng thống Donald Trump anŭn mơ̆ ñu mơčah blan đối với Việt Nam. Mơ̆ng blung ñu, hiư̆m pă ih ƀuh Việt Nam ñu tơm, ñu tŭ ơm pĭt ñu lĕ mă bruă hăng tơlơi hiam klă Việt Nam, či giảm thuế, či 20%. Anai hiư̆m pă truh 36%. Anŭn yơh. Lĕ 36% Việt Nam ƀu thực thi amăng tơlơi phiăn thương mại tự do anai lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu nao kơ trŏ gấp đôi kơ anŭn. Anŭn hơnai tăm Việt Nam hơnai ñu rŭng răng tăm yơh kơ tơlơi chế tài kơ tơlơi thuế quan. Anŭn mơ̆ng blan tơpăn ta ƀuh blĭt lĕ truh nước Mỹ hơnai lĕ arăng tŭ truy lùng dŭm pluh čar thuê pô sơkai, 36 thŭn anŭn, kơ tơlơi anŭn djai mơnuih anŭn. Pơnah sơkai pô tơkai tơngan, pô kơpul mă bruă hrŏm tổng thống Trump. Anŭn pă. Laih dơ̆ng, kơ abih bang bruă hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam yua kơ ñu huĭ pơmă kơ Đảng Cộng hòa. Yua či ƀai ñu ƀu dưi thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai. Tơdah ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai pă, mơ̆ng anŭn ƀu hmâo mơnuih ñu jao sơ đă. Mơ̆ng thực thi kơ bộ luật kơ tơlơi kih kăl kơ phiăn mơnuih. Tơdah ñu thực thi hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn lĕ yua djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu ƀu dưi mă lăn ala đŭm sat. Anŭn ƀuh ñu ƀu kéo dài thời gian, hiư̆m pă ñu xử lý ƀing ñu hông, ñu kiăng tŭm ƀơ̆ng không ngăn anai lĕ djă anăp ƀơ̆ng anăp djă prŏng ƀơ̆ng prŏng. Ƀuh hơdră tổng thống Mỹ Donald Trump anai lĕ ñu pơtrŭn kơ Việt Nam, ñu brơi mă bruă laih dơ̆ng či prăk kơ tơlơi hơdră. Kiăng ngă bruă hăng tơlơi kih kăl. Ñu ƀu hơ̆k kơ prăk ôh. Samơ̆ Việt Nam ñu ƀu thâo ôh tơlơi ñu mă prăk. Hơdră hăng tơlơi kih kăl mơnuih lĕ ñu ƀu ngă ôh. Laih dơ̆ng, hmâo tơpăn pô kơ mơnuih. Arăng pia lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ƀing anŭn tăm mĕt ƀu kiăng mơ̆ng anai pơ anăp ñu yua thực thi mơ̆ng tơlơi phiăn kơ čar Mi ăp kơ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn lŏn čar Việt Nam hơnai anŭn lu năm ñu rŭng, rŭng năng tơpul, năng mơnuih tăng nŏ trong nội bộ kơ ñu pô, rŭng tăng ană ƀôn sang ñu pô mơ̆n, rŭng dua tlŏ truh pơ čar Campuchia hăng kơ tơlơi čar Lào, Lào anai, kiăng tơlơi pơkŏn pă kơ lĕ kuai anai. Anŭn abih bang bruă hơdră mơ̆ng anai pơ anăp ƀiă wa tui ta lăng, ta ƀuh hơdră anŭn ta ih sem lăng yua cập nhật thông tin hàng ngày ih ƀuh Việt Nam ƀu tŭ kơjăp ôh. Hlâo tơ ñu rai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hơnai anŭn Mi lĕ ñu brơi tŭm ƀing dŏ sui thŭn lĕ đa 50 thŭn, đa 70 thŭn dŏ čar Mi brơi ñu păt lĕ ƀơi anih Việt Nam. Păt lĕ ñu mơ̆ păt brơi kiăng tơlơi bui ƀơ̆ng mơ̆ ñu păt lĕ lĕ brơi. Pơala laih dơ̆ng pơdah abih bang bruă mơ̆ng tơlơi phiăn nước Mỹ. Laih dơ̆ng mơ̆ng nước Mỹ ñu hmâo đất nước tư bản kơ tơlơi đĭ piar mơnuih ană ƀôn sang. Tơdah ha čô tui ñu kăn, dua čô tui ñu kăn, anai hăng tŭm rơbâo kơ mơnuih, tŭm rơbâo kơ mơnuih tăm yơh. Tui ta ƀuh danh sách ñu kiăng đề ra, ñu kiăng tlaih mơ̆ng ôh, pơbiă abih mơnuih ñu yua di cư kơ Thái Lan ƀơi anih nước Mỹ là mơ̆ 80.000 người. 80.000 người ñu pă, 80.000 người mơ̆ng anŭn lĕ tŭm kơ tơlơi kơ kông kơ čar Mi sa đôč. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lu mơnuih ană biă tơlơi rơgơi kơnuk kơna mơ̆ng čar Mi, ñu glĕ ñu đa hrăm mơ̆ng čar Việt Nam. Laih dơ̆ng plih ƀrư̆ ƀrư̆ ñu ngă kơ plih kơ Việt Nam. Pơ tơdah kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu chấp nhận ôh kơ hơdră kơ mă bruă kơ mơnuih dân hải ngoại ƀơi anih lŏn čar Sài Gòn, lu čar, čar pơkŏn mŭt pơ kơma ñu pă. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo tơlơi rŭng. Mơ̆ng ñu rŭng hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn yơh, Mi lĕ brơi bật đèn xanh kơ brơi rĭm Bắc đến Nam kơ tơlơi thụ lý. Mơ̆ng anŭn ñu Đảng Cộng sản Việt Nam ñu sĭt lưh. Pơ tơdah ñu ƀu thực thi ôh anŭn hiư̆m pă, ƀuh Mi phi yua hăng tơlơi cứng rắn kơ điều kơ tơlơi luật ñu ƀu bật đèn xanh. Mơ̆ng bật đèn xanh hiư̆m pă, tui hăng čar Nepal anai. Ñu čô pih tơm kơnăm tăm, ƀu hmâo yua phao kơtong kơtong djă kê đôč. Ană ƀôn sang sa ai tăm. Mơ̆ng anŭn yơh, kiaŏ mă ƀing tơlơi djă bruă công chức nhà nước tăm anŭn. Laih dơ̆ng, wơ̆t ană ƀôn sang, laih wơ̆t ƀing ling kơhan anai dih, arăng bật đèn xanh ñu tơgŭ yơh. Ñu pơngă ta tơ ñu yơh. Trụ sở ƀơi dŏ anih, ƀơi văn phòng ƀơi anih kơ khŏ ƀơi anŭn mă pih tăm yơh. Tui anŭn wa, mơ̆ng anai pơ anăp phương hướng hơdră kơ tơlơi anŭn. Anŭn yơh tơlơi ƀă tơña hiư̆m pă lĕ arăng djru mơ̆ djru. Ƀu djru arăng djru lĕ djru. Arăng tŭ mă bruă kiăng arăng ngă hmâo hơdră hăng tơlơi kâo. Tơdah arăng ngă ha čô, tui cộng sản ñu ngă. Samơ̆ ngă tui sa ai sa pran tăm tui hăng čar, anŭn Nepal hiư̆m pă. Ñu tui mơ̆ kăn, tui kăn. Ñu anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tui hơdră mĭt wa ta lĕ anŭn kâo ruai tơ anai lĕ jing kâo tlaih čun mơ̆ ƀiă đĭ mĭt wa brơi ană ƀôn sang kơsem lăng kâo mơ̆ng anăp. Hmâo kơ anŭn arăng brơi kơ ră, hmâo ƀing tơpul đa ƀu brơi ră ôh, yua dah lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ih thâo laih. Kơƀah hăng tơlơi mơak, kơƀah hăng tơlơi kơjăp, ƀuh hur har tăm lĕ, tañ hil, tañ nĕč, ngă tăm jing pơrơngot tơ ñu pô. Anŭn mơ̆ hiăp pơmôtô mă brơi ih mưn, mơ̆ng anai anăp, hiư̆m pă ih lăng diễn biến kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ih ƀuh laih hơdră čar Mi ñu ngă, pô mơ̆ng ƀai ñu khŏm klĕ pô, pô čar ñu anŭn. Pô ñu klĕ hiư̆m pă, yua mơ̆ lĕ mă ñu klĕ ñu khŏm ngă thực thi kơ tơlơi phiăn. Pơ anai Đảng Cộng sản Việt Nam ôh, hiư̆m pă, ñu yua mơ̆ng tơlơi chế tài luật Đảng Cộng sản Việt Nam thực thi anai. Yua tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu yua hơdip yua mơ̆ng tiền lương của người dân. Pô thâo lĕ ñu yua mơ̆ng prăk ană ƀôn sang, pô ñu ƀu mă ƀu thực thi hiư̆m pă. Mơ̆ng ană ƀôn sang ñu rŭ yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang wa, ih ƀuh plơi pla khăp yua hŏm nik mơ̆ng anŭn ƀing ta đĭ kơ tơlơi pơdrŏng hŏk mơ̆ng anai. Bơni ta ƀă lŏn lan.